Malɛ nyɔk ji̱ gɔal Kuɔth, ci nɛ yɛ ciöl jɔk kä Tuesday cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n, kä ŋi̱i̱c in wäl kɛɛliɛn, mi ruac kɔn kɛ riɛk in bi ben, ki ko̱r in bi ben, ki cuɔ̱c in bi ben. However, in cɔl kɔn ɛ kɛ jɛ, ruac kɔn kä jɛn gɛm in di̱i̱t, Great Controversy, kɛ kɛn kɔn pɛth ni da̱ŋ diɔ̱k kɔ ti ci kɔn kulɛ cop kä ŋi̱i̱c in wäl kɛɛliɛn. Ci kɔn ti gɔw, ci kɔn kɛ liŋ kä tukdiɛn, ci kɔn cäŋ kä kɛɛl, cäŋ kä rɛw walɛ, ci kɔn cop kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ram in bi ben lat kɔn ɛ nyɔk, ɛ jɛn dämandan ni David Kɛk kä Gambɛlɛ. Walɛ ruac kɔn kɛ Identifying the Beast, Part 1. Ɛn ɣöö ŋi̱i̱c in dɔ̱ŋ dee ley dee kɔn a ŋa̱c kɛ jɛ kiɛ dee kɔn a ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ku la kath nhiamdiɛn, pek nhiamdiɛn jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔnä. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn dämandan, bi kɔn a nyɔk ciöl jɔk, kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk, kɛ ɣöö bi kɔn a ben understand. Pan cɛ kɔn com ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ bumä di̱i̱t dee rɛy riɛkni tin bi ben kä Christian ni kɛ ciaŋ ba kɔn cɛŋ jiɛk kɛ jɛ, kɛ ŋa̱thdan kɛnɛ palan kɛ Yecu Kritho. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Brother David, ci ni ciöl, ni bia yɛn yiëë Kuɔth kä Tuesday cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ba jɔɔcan tɛth kuäär Kuoth kɛ jɛ kɔn nööŋ kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy ŋi̱i̱cä in wäl kɛɛliɛn. Ce̱tkɛ min nyimandan ni jɛ ɣɔn kɔn ciöl, kɛ ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛ ca la̱r kɔn ɛn walɛ bi kɔn ruac kɛ kui̱ bil kɛ lɛr. Biɛ lɛr kɔn mi tɔt nyɛl, kä min ti yut ɔ jɔk, ba ni walɛ. Kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɔn ruac. Wäni kä dɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ pa̱a̱t nhiam kɛnɛ pa̱a̱t rɛwdɛ. Kui̱ nhiam, pek nhiam kɛnɛ pek rɛwdɛ. Ta̱a̱ dee kɔn ŋi̱i̱c. Ta̱a̱ dee kɔn biɛ lɛr dee kɔn ŋi̱i̱c. Dee kɔn ŋi̱i̱c. Kɛ ɛn ley mɔ kuɔkni. Kɛ ŋa moc ɛ luaŋ. Itini dɔ̱ŋ di go̱r bikɛ ŋa̱c. Ko Baibol jɛ ruac kɛ kɔn. Bɛ ku la̱t kɔn ɛn ɣöö biɛ lɛr i̱ ɛn ley ŋa. Kɛn kɔn ti diaal kɛn kɔn kɛ ni kuɛn. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn kä bi kɔn bɛth kɛl bi kɔn kuɛn kä Nyuur ciök 13. Kuɛ la bɛth rɛwdɛ. Nyuur ciök 13 bɛth rɛw. Lätdɛ ni kɔn ŋu. Sister Nyɔɔn mi ciɛ mal jek bɔ. Nyuur ciök 13 bɛth 1 kɛnɛ 2. Cɛ lar ɛn ɣöö kä cu nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy litdä thuɔk baar. Kä cua ley nɛn kɛnyɛ raar baar, kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ 10, kä tëëkɛ wäth da̱ŋ bärɔw, kä tëëkɛ kumni kuäärä da̱ŋ 10 tuɔ̱ŋnikɛ kɛ wäthkiɛn te ciöt mi kueth Kuoth thi̱n. Bɛth rɛwdɛ. Kä ce̱t ley in cä nɛn kɛ kuac, ce̱t ciökɛ kɛ ciök nyɛkuth nunyä, kä ce̱t thokdɛ kɛ thok luɔny. Cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kum kuäärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Canɛ laŋ, laŋ ni. Ɛ lɛk tekɛ ci kuäär nhial kɛnɛ piny, kuäär ni nyɔk bo̱th, ni nyɔk nööŋ ni nhiam duk ji̱n gua̱a̱th. Ŋäcnɛ Kuothdan min go̱o̱ri lät kɔ. Mi gɛɛcnɛ kä ji̱n bi dhil lat. Lo̱knɛ gua̱a̱thdiɛn kɔ bak gua̱a̱th. Min go̱o̱ri lät kɔ kɛ ji̱n kui̱ lɛm bakɛ jɛ ŋa̱c kɛnɛ dhil. Kɔ ruacdu ba lat ɔ cieŋni kɛ yiër min gɔaa kɔn diaal ti lat kɛ jɛ. Cudu ci kuäärɛ. Amen. Ya, ce̱tkɛ min canɛ liŋ ɛn wanɛ mɛ. Nyuur ciök 13 bɛth 1 a wäni kä bɛth 5. Tëëkɛ ti lätdɛ kɔn kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r kä mi cɔal i̱ nyaŋ. Ya, la ruacɛ i̱ nyaŋ. La kɔn jiök kɛ nyaŋ. Kä bɛth 3 guamɛ ca lar i̱ cu nyaŋ i̱ cu cuɔ̱ŋ rɛy li̱etdɛ thuɔ̱k baar. Kä cua ley mi pɛl cua ley nɛn kɛny raar baar. Kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ 10. Kä tëëkɛ wäth da̱ŋ bärɔw. Kä tëëkɛ kuɔmni kuäärä da̱ŋ 10 wäthnikɛ. Da̱ŋ 10 tuɔ̱ŋnikɛ. Kä wäthnikɛ ti ciöt mi kueth Kuoth. Kä ci ley in cɛ nɛn kɛ kuac. Cä tiökɛ kɛ ciök nyɔk duuny. Kä cɛ tokdɛ kɛ tok luɔny. Cu nyaŋ cuɔ̱ŋ, cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuɛɛrɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Gua̱a̱th ɛmɛ bɛ̈th kɛl kɛnɛ bɛ̈th rɛw ca kɛ nok ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. Bɛ̈th kɛl kɛnɛ bɛ̈th rɛw ca kɛ nok kɛ ti ŋuan. Thurɛ min ci kɔn kɔn liŋ kɛ nhiam. Ca lar i̱ cu nyaŋ a yoc cuɔ̱ŋ thok waath. Rɛy bɛ̈th kɛn jɛn bɛ̈th kɛl ɛmɔ cua ku lɔ lar i̱ ci ley cu rɔ lɔ pɛl cu lɔ pɛl rɛy baath. Ruac kɛ kui̱ ley ni nɛmɛ ci kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ni kä cop tin ci bɛth jɔk. Mi ca wä ley rɛy Baibul kä, ba caat kɛ kumɛni. La ɔ cɛɛt kɛ kui̱ wecni. In la ruec mi dan ji̱ kɔn kɔn ruac kɛ kui̱ leyni. Ya mi ji̱n kuɛn jɛ kɛ Daniel cɛ cok kɛ rɛw di ley ti gööl ca lat kɛ cok kɛ bärɔw ni cok kɛ dhieec cok ŋuan. Ti ley ti gööl ca lat di kɛ jek. Ya mi ca wee ruac kɛ kui̱ lɛɛ ni ciaŋ cɛ di min la kɔn a ŋäc kɛ do̱ lor ni kumɛ lor ni ruec. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ ley mi tekɛ puɔ̱ny mi ba nɛn. Kɛn nyuuth ni cɛɛt ni ley ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ruec ni diaal. Ci guamɛ kä Ethiopia ley in la biɛl kumɛ kä da̱ luny. Jɛn ɛ nyuuth biɛl kumɛ kä da̱. Tɛ mi ca luny mi ca lat. Dee kɔn ci ŋa̱c lut ni biɛl kumɛ kä Ethiopia. Ci jɛn guamɛ kä rɔadɛ. Kä ley Baibul tëë ci kɔn kɛ lat. Te kum Babilɔn thi̱n, te kum Medo Persia, te kum Greek, te kum Rome. Cakɛ ca̱a̱t kɛ ley da̱ŋ ŋuan. Ley kɛl in jɔakdiɛn, te ley mi dhal ta̱a̱dɛ na. Ba ley di nhiam, te luny thi̱n, te kuac thi̱n, te do̱, te kuac lɛt, te do̱ tëë. Amäni nyɛ kutuny. Kɛn ley tɔ̱ni cikɛ ley ci lot ni pa̱ny len tin ti dɔkɔ lot kɛn kumɛni ci ruec kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kukɛ la biɛl kumɛni tɔ̱. Ɛn te a tëëk ley mi ca lat kɔn gua̱a̱mɛ. Mi tekɛ wä dhaŋ bärɔw kɛ kuɔm ni kuäärä wä nikɛ. Nɛmɛ ɛ lot ni kumɛ. Ɛn kum ruac kɔn jɔk dɛ mɛ ɛ kum mi jɔak. Mi la kum Rom mi la ley in ci kɔn liŋ, mi la kɔn a kuɛn kä Daniel la ley in dhal ta̱a̱dɛ la. Gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th in jɔak wa cɛ cɛt kɛn ley cɛt ley ni diaal tin jɔak lɛ do̱ cɛ kɛ nööŋ rɔɔdɛ kɛ. Kä tha̱a̱ŋ bɛ̈ni ca kɔn jiök inɛ nɛ cuɔ̱ɔ̱r. Kä bɛth rɛwdɛ ca lar ley cärɛ kɛ kuac, kuac ŋäc kɔn ɛ kum Medo Persia. Kä cä cök ɛ cök nyɔk, cök nyɔk ku duuny kɛ nyɔk duuny jɛn bɛɛr ɛ kumɛ Greek. Kä thokdɛ cärɛ kɛ thok luny, luny ŋäc kɔn ɛ kum Babilɔn. Kɛ naan diɔk diaal lɔ dɔ̱ ca kɛ mat kum da̱ŋ diɔk tini Medo Persia kɛn Greek kɛ Babilɔn. Ca pɛl kiɛn diaal ca kɛ ka̱n ca kɛ mat ni puɔ̱ny kum kɛ kɛl. Mɛn ku kɔn lɛ go̱r guamɛ kä jɛn kum nɛ mɔ ŋuci ji̱ tuɔɔk kä jɛn kum mɛ ja mat lɛ kum mi ji̱ jɔk. A wa ci nyaŋ ɛ ka̱m luaŋ nyaŋ mu rɛc kɔn kɛ ki nyaŋ lat kɔn Cɛytan puɔ̱ny mi a wä dragon. Cɛytan. Ci kɔn lan mi dɔ̱diɛn. Bok ni nyuuth cɛ nyaŋ cɛ nyuuth ala ɣöö jɛn mi nhiam ɛn kɔn pɛl. La ɣöö cɛ pɛl thok baar. Nɛmɛ ɛ Cɛytan. Nyuuth cɛ ɣöö rɔ bɛ dhiɔk ɣöö bɛ dhiec latdɛ jɛ ci nyaŋ ɛ ɣɔn bɛ jɛ nɛk. Nyaŋ cɛ ɣɔn i̱ bɛ gat dhöl i̱ bɛ nɛk ni kɛ gua̱a̱th dɛpɛdɛ. Kä nyuuth cɛ ɣöö wɛ rɛw bɛ dhiɔk ɣöö bɛ dhiec. Kä cua gat dhil cua kap nhial. Mi ya wä nyaŋ ɛn guamɛ Cɛytan puɔ̱ny. But kä ciök 13 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 3 ca lat kɔn bɛth 1 bɛth 2 bɛth 3 ciɛ bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2 ca lat kɔn i̱ nyaŋ puɔ̱nydɛ cɛ kɔm kuäärädɛ kɛnɛ buɔ̱mdɛ cɛ kɛ ka̱m ley. Cɛ kɛ ka̱m kum nɔ. La kɔmdɛ kɛnɛ buɔ̱mdɛ cɛ kɛ thöp. Ni jɛ lat kɛ nhiam ɣöö bɛ gat dhöl bɛ nɛk luɔt ŋäc kɔn jɛ ram in ca lat ni gat dhöl ɛ Yecu Kritho. But ca lar kɛ kɔrɛ cua jɛ kap nhial. Gua̱n jiäkni ɛ jɛn mëë lɛt kɛ rɛy kumɛ kä ji̱ Rom mëë cu jɛ ɣɔn ɛn ɣöö ba Kritho däŋ bɛ kual ɣɔn ɛ gaat Bethlehem diaal min ca gɔr mɛ corɛ bɛ lɔth kɛ lɔ bɛth wäl bɛ nɛk. Gɛm ni kam Kuɔth kɛnɛ, gɛm ni te kam Kuɔth. Kɛnɛ gua̱n jiäkni tëë rɛy ruecä. Min tëë rɛy ruecä kumɛni kɛnɛ ruec Kuɔth. Gua̱n jiäkni cɛ rɔ cuɔt rɛy ruecä kumɛni tin ruec muɔ̱ɔ̱n ala raan rɛy ruecä kumɛni ran. Kuoth bä go̱o̱rɛ jɛ bä dee ruec kumɛni ran ɛmɛ dee ri̱t. Kɛ bä tin lätdɛ bɛ kuli cɔk. Go̱o̱r gua̱n jiäkni ɣöö cu bä lät kɛ rɛy kumɛni naath kä go̱o̱r Kuoth ɣöö cu bä lät kɛ bä kɛ rɛy nɛɛni kɛ. Kɛ kui̱ bumä lɛ ɛn ca lar ley in pɛr raar baar wa jɛn ca jɛ nyaŋ a kam buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärädɛ kɛ luaŋdɛ mi di̱i̱t min ca gɔ̱r kɛ nyuth kɛ wäl. Ruac gɔ̱ɔ̱k nɔmɔ cɛ cop gua̱thdɛ rɔ̱ŋ kɛ kɔr runi ti ŋuan tëë ci ben kɔɔr. Mëë ci kuäär kumɛ kä ji̱ Room ni Constantine. Tɛk in di̱i̱t ɣöth cɛ ɣöth kä Room cuɛ jɛ naŋ gua̱a̱th mi cuɛ cɔl Constantinople. Rɛy gua̱th ɛmɔ kɛ jɛn gua̱a̱th kɔn thi̱n ɛn walɛ ɛ Turkey. Wec la kɔn a cɔl Turkey kiɛ Tat. Rɛy history kɛ lɔ dɔɔ ca nyuɔth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ pek run in ti ci duɔth jɔk lɔ dɔɔ mëë ci ruec kumɛ kä Room. Cɛ go̱rɛ bɛ ɣöth ba ɣöth wec cɔal Turkey mɔ jɛn bi wiaa wec in di̱t ni jɛn kä kuɛɛr. So cu kumɛ mëë te kä Room kä Italy. Ku thil ram mi te thi̱n kɛ wec kuäär jiɛn kä Room kɛ wec mi. Cu gua̱a̱th ɣööŋ ɛmɔ lɔ dɔɔ cu luäk cu duɔl Kuɔth. Luaak Kuɔth ɛ te kä Room ku rɔ cu rialikä kɛ bɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cu ka̱n. Ka kuäär in la kuäär luaak Kuɔth in di̱i̱t. Cu duɔth ala jɛ la kuäär wec ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th. Nɔmɔ wa cuɛ luaŋ ciɛ kɔm kuäärä mëë nhiam mëë la duŋ Caesar. Cɛ jakä wä bɛ dee baaŋ kɛ kuäärä Room in di̱i̱t. Kɛ ɣöö nɔ cu kumɛ Room kɔmdɛ cu ka̱m. Ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ mɛn wec kɛɛliw. A gɔ̱r cɛ ka̱m ley. Nɛmɛ ɛn tɛ mi ca cɔl ley kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruec mi ci jiɛɛn kä ruec kumɛ kä mɛ wen. Kä dɔ̱ cɛ ben kä ruec luaak. Ram mi la gɔ̱r history ni kiɛ gɔ̱r lɛŋ ni kɛ rɔ mi cɔal Isaac Backus. Cɛ lar wuɔcdɛ kɛ kɔm rueckɛ kɛ naŋdɛ kɛ jɛ Constantinople. Wa cu Constantine moc ni bishop duŋ Röm kɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ kap nhial wi̱i̱ nath diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw amäni wi̱i̱ Kuɔth tin te ni nhial. La gua̱n jiäkni min la nyaŋ lätdɛ kɛ rɛy kumɛ ni nath. Duɔ̱ɔ̱p ëë kap kumɛ nɛmɛ rɔɔdɛ nhial kɛ jɛ la kumɛ mɛ la kumɛ ce̱tkɛ kumɛ luaak Kuɔth ɛmɛ jiɛnɛ kä kumɛ wec ku ni kumɛ luaak Kuɔth in kunɛ diaal la ben nyɔk ɛ guic piny. Lɛt rɔɔdɛ ce̱tkɛ mi lät raan nyin kɛ jɛn ce̱tkɛ mi ɛ kuäär Röm ɛ jɛn lät lɛn mɛ wä bä lɛ wä ɛn kuäär ku la kiŋ bɛ lɛ wä kä kɔn kä Tat kiɛ Constantinople ɛn bi lɔa wec kuäärädɛ. Cu Italy duɔth baaŋ la Röm. Nɛmɛ cɛ kuäär in la kuäär luaak Kuɔth cu la moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ la luaak kuäär mi di̱i̱t. Cɛ rɛ mi ca kuäär Röm kɛɛliw a cu kamɛ. Kam kɛl mi dɔ̱ŋ mi cɔal ɛ Thomas Hobbes bä cɛ la ruec Pope ciɛ mi dɔ̱ŋ ɛn ni jɛn yiëë kumɛ kä Röm mëë ci li̱w. Cua jɛ kulɛ ka̱m lua̱ŋ wi̱i̱ kɔ̱kä liɛth. Ɛmɛ ɛn dee lat kɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö bi kumɛ Pope bɛ ruec bɛ jek jek rɔɔdɛ kɛ jiɛn Constantine wädɛ kä Constantinople. Nɛmɛ bä ɣöö cu lat ɛ jɛn ɛn ɣöö bɛ ruec ala kuäär mi ce̱tkɛ kuäär luaak Kuɔth kä kuäär mi ruac ni diaal mɛn in kuäär in di̱t puɔ̱ny. Ɛn te ɛ lɛy kɔn ɣöö nɛnɛ ɛn nyaŋ kä mɛn ni luaŋdɛ kä mɛn ni jɛ ŋa. Kɛn gua̱th tini go̱r kɔn bi kɔn ŋa̱c nɛmɛ jɛn pek nhiam go̱r kɔn bi kɔn ŋa̱c i̱ aŋa ca ka̱m luaŋɔ. Jɛn nyaŋ pek nhiam ca nyuɔth kɔn guamɛ ɣöö mëë ci Constantine jiɛɛn kä Röm kä do̱ cu kuäär luaak Kuɔth in te kä Röm ala Pope. Cu baŋ cu lɔ jek bi nhial kɛ jɛ ala kuäär kɛ gua̱a̱k Constantine wi̱i̱ rɛy rööl ji̱ Röm. Cäŋ ni mëë ruec Constantine la kuäär wec in ci lar i̱ wëë thi̱n la Constantinople la Turkey in tɛ̈. Kä dɔ̱ ci kuäär luaak Kuɔth in te kä Röm te baŋ jek mi bi la kuäär kɛ jɛ wi̱i̱ nɛɛni. Ben te nhial ala kuäär mi la ruec mi cop ɛmɛni ɣöö bɛ ruec wi̱i̱ nɛɛni diaal ɛmɛni la nɛɛk. Ɛ bɛ ŋɔaŋ ɛ bɛ cop kä bɛ rɔ cɔl i̱ ɛn Kuoth mi ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ba cɔl nɔ nɛy. Ɛn ta̱a̱ mɔ cɛ nyuɔth ɛ len te kä Nyuuth cio̱k 13. Ɛ lua̱ŋ duɔ̱ɔ̱l ɛ Kuɔth cɛ bä raar kä Röm in ca rɔ mat la buɔ̱n pal kɛɛl. Ley ɛmɔ ciɛ raan ɛ mat duëli Kuɔth in ca gua̱l guäth tukä ruaacni Kuɔth in latkɛ ɛ lua̱ŋ ruec kä ran. Ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lɛt baaŋ ɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn cɔl bikɛ a kua̱r ti bi nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ ruac. Lɛt kɛnɛ ala kɛ nɛy ti pal Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p nhiam. Duŋni ɣöö ci kɛn mɛn dee cɔl i̱ pal Kuɔth in thuɔ̱k kɛn nyɔk wuɔ̱c cu kɛn cärkiɛn cu la̱th guäthɛ. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy diaal tin go̱rkɛ pal Kuɔth in thuɔ̱k kɛn kulɛ cieŋ ɛ piny. Kä Nyuuth cio̱k 13 bɛ̈th 1 kɛnɛ bɛ̈th 6 ca riet mi jɔc ɛlɔ̱ŋ lotdɛ ca nyɔk lat mi gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn ci nyaŋ cɛ lëëdɛ cɛ luaŋdɛ cɛ wä ka̱m ley kɛnɛ kɔm kuäärädɛ lat kɔn i̱ mat nɛɛni Kuɔth in ci rɔ̱diɛn jɛ kä Ro̱o̱m. Nɛy ti bi naath ruac kɛ luaŋ kumɛ kä mɛn ca ka̱m kɛ. Cikɛ yo̱ jiɛn kä thuɔ̱k in ruac kɛ naak jɛn i̱ wen kɛ wä ɛ ɣöö bikɛ naath ruac kɛ buɔ̱m bä kɛ buɔ̱m Cɛytan ala cät na. Bɛ̈th 6 mɛn ca lar thi̱n wec kɔn bɛ̈th 1 kuɛn wen. Ca lar i̱ cuɛ thokdɛ lɛp kɛ ɣöö bɛ Kuoth kueth. Bɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th cieŋädɛ ala nɛy tin cäŋ nhial. Tekɛ nhiam ɛmɛ lɛt ɛ kɔn ɣöö nyaŋ cɛ luaŋdɛ cɛ ka̱m ŋa. Kä ram ɛ ca ka̱m luaŋ ɔ nyaŋ mi gua̱n jiäkni cɛ ka̱m luaŋ. Ŋu cɛ tuɔk ɛmɛ lat ɛmɔ. Bɛ̈th 6 ɛ jɛn ji̱ kɔn ɛ liŋ. Ɛ riet in jɔc in mith ca lat ɔ ɣöö luaŋ lɛ kulɛ nyuɔk. Ley in ca ka̱m luaŋ ɛ jɛn kumɛ luaak Kuɔth ci rɔɔdɛ ben yath. Ɣöö bɛ lät ti ruac ɛna ɛ do̱ bɛ kɛ lath. Ci ma lät la lät palä Kuɔth. Mɛn ci ruac Kuɔth ɛ cu nyal kɔn kɛ nhiam ni kɛ tutdɛ kä bɛ̈th ɛmɔ ɣöö tuɔɔk ɛ la̱t cɛ lɛp ni thokdɛ. Ɛmɛ nyuuth jɛ kɔn luaŋ ɛ lɛt kɛ jɛ ɛn kumɛ nɛmɛ bëë kä ŋa? Bëë kä gua̱n jiäkni. Ɣöö cɛ liak ni Kuoth. Cɛ tuɔk ni Kuoth, kuäth ni Kuoth ɛŋu lot ɛmɔ? Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10 bɛ̈th 33. Mi ca wee ɛ thokdɛ lɛp i̱ kuoth ɛ Kuoth. Kuoth ɛ Kuoth i̱diɛn. Ci ruac Kuɔth ɛ cɔl i̱di ɛn kuoth ni Kuɔth. Cɛ lar i̱ kuoth kɛ Kuoth i̱di. Ɛŋu la ruac Kuɔth a cɔl ɔ kuoth ni Kuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Kä ruac Kuɔth ɛn thia̱k kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3, Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10 bɛ̈th 33. Ca duɔl lar gua̱a̱mɛ kɛ kui̱ Kua̱r ni Yecu. Ca lar i̱ cu ji̱ Juudh ɛ loc i̱ ciɛ kui̱ la̱t kä mi gɔaa in min dee kɛ ji̱ bök kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kuoth i̱ Kuoth. Ɛ ɣöö ji̱ lap raan kä jak rɔ kä Kuoth. Ruac in nhiam kä tëë gɔany kɛ Kuäär ni Yecu kɛ kɛ ji̱ Juudh. Kuoth ni Kuɔth gua̱a̱mɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö raan mi cɔl rɔɔdɛ i̱ ɛn Kuoth kä jɛn raan. Luk cio̱k 5 bɛ̈th 41. Ca ruac mi pɛɛr kɛ mi ca latdä ni ɛ Jɔ̱ɔ̱n do̱ ca ɣɔn kɛ mi rep jɛ kɔn bä. Kä cio̱k 5 bɛ̈th 41. Mɛn ca lar thi̱n. Ca lar i̱ cu ji̱ gɔ̱rkä kɛnɛ ji̱ Pɛrisi jɛ tuɔk mi thiec kɛ rɔ wä kɛ i̱ ɛ ram mi tëëdiɛn nɔ Kuoth Kuoth ɔ. Ɛŋa mi dee dueer an pälikä? Ciɛ ni Kuoth kära. Ci karɛ wän tɛɛ mɛ nhiam. Ram mi cɔl rɔɔdɛ kiɛ jek rɔɔdɛ i̱ ɛ Kuoth, ba cɔl i̱ ci Kuoth. Rɛwdɛ ram mi lat rɔ i̱ tëëkɛ luaŋ mi päl ɛ dueer naath. Kɛn go̱o̱cni tɔ̱tɔ̱ cikɛ thuɔɔk kɛ ɣöö ɛn Yecu panɛ lar i̱ ca Yecu gɔny kɛ kɛ. But Yecu ɛ Kuoth ala thuɔɔk kä jɛn tëëkɛ luaŋ Kuoth ɛ dueer naath dee kɛ päl. But buɔ̱m luäŋ ɛ Pope in thilɛ dueer naath kɛ kɛ jɛ kɛ Rom. Tëë ŋi̱i̱c da̱ŋ rɛw ti jɔc. Cɔɔl ruac Kuɔth kɛ kuoth ni Kuɔth. Mɛ nhiam lar kɛn ɣöö i̱ bo̱o̱thkiɛn kɛ luaŋ mi päl kɛnɛ dueer naath. Kɛnɛ ɣöö ɛn Pope tëëkɛ cieŋ kuɔth ɛ tekɛ jɛ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Rɛw ti kak. Ɛn walɛ mi ruac kɔn mi ji̱ ran kɛth ɛn ran kɛth jɔɔr. Ɛmɛn ci Baibul ala kä kɛ thuɔɔk kɛ ti thi̱n. Baibul gaakɛ jɛ ɣöö ci dör di la nhiam ran. Wa dör mi cikɛ la nhiam ran ɣöö bɛ ji̱ pälikä. La mɛn jiääk ɛn dee raan ɛ lo̱k rɛy tëëkädɛ. Kä tëëkɛ ram mi jiɛth lɔcdɛ lo̱ŋ mi tekɛ buar mi jiääk mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛ ram mi lɛt mi cɛ kɛn ɛmɔ cɛ wutdɛ cɛ dhɔl kä mi cɛ ciɛk cɛ mɛn ɛ dhɔl. Ci yɛ kuɛn ɛ gɔaa kä Great Controversy chapter 35, 30. Mi ɛ ji̱n wut ci wutdu ci jakä mi thil rot ɛlɔ̱ŋ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɣöö la di dueerku nhiam ran bɛ ji̱ pälikä. Kä mi ji̱n ciek bä rɔɔdu dhɔl kɛ jɛ mi ce̱t. Kɛ ŋut dee raan lät kä jɛ. Raan dee duer päli di. Okay, mi ciɛ lar mi ce̱tkɛ nɛmɛ, la ruac Kuɔth ɛ Kuoth ni Kuɔth. Mi nɛm ci Catholic jɛ ɛn lät kɛnɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Mi dɔ̱ŋ ji̱ raan Catholic dɔ̱ŋ ŋäc jɛ wee kɔn diaal bä kɔn kui̱c mi ri̱t kɔn rɔ raan. Ji̱ raan Adventist bä dap ji̱ ŋuam bä bi ŋa̱c kä ji̱ ruacni Kuɔth ɛ gɔ̱r bi kuɛn. Kɛn kɛ gua̱th ca rɛl kɛ kɛn ci la gua̱th lat kɛ dueeri. Nhiam bo̱o̱th rɛy gua̱th in pal na thi̱n ti ro̱o̱m ni thi̱n ca rɛl kɛ la ti gua̱n dui̱r kɛ ben kɛ wä kä ro̱o̱m. Te bo̱o̱th thi̱n kɛ dueer kɛ wä lat. Cä nɛmɛ kɛ nɛmɛ cä kɛ lɛl cä nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kɛn cu jiök ca ji̱ päl kɛ. Mɛn kulɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ca päl raan dueer kä rɔaadɛ. Wee thilɛ riet dueeri. Ba jɛ ka̱m mi bä mɛni mi di naŋ bi muc bikɛ yuɔr piny. Ci bi nyuɔ̱th bi ca ji̱ päl kɛ. Cäŋ ji̱ ram mi mac ni na kiɛ ram mi ŋot kɛ näk nath. So min ba go̱r kä ji̱ kɛ rɔa kɛ wä bi duɔr yuɔr piny ci ɣöö ri̱t rɔ kɛ dueer. Wä bi ŋot wi̱i̱ tin wi̱i̱ la̱t bä wi̱i̱ kɛ la̱t. Nɛmɛ ɛ thuɔ̱k kä tin ca gɔ̱r kä buɔ̱k ni ŋi̱i̱cä. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn ram päl na dueerkiɛn ɛ Kuoth. So ŋot ɛ bä ɛn bo̱o̱th system kɛnɛ mɛ ca lath guak. Ca lath guak. Ɛ kui̱c ɛmɔ rɛw tin jɔc kɛn mi nyuuth kɔn ɣöö ley ti ɛŋa. Kä ɛŋu nyuuth ɛmɔ kä pa̱a̱t ɛnhiam. Mɛn kuɛn kɔn Nyuuth cio̱o̱k 13 ku la bɛ̈th rɛwdɛ kä kui̱c ɛnhiam. Ci kɔn ɛ ŋa̱c nyaŋ nyuɔth ni Cɛytan. Ni ca lat kä bɛ̈th tin bäŋuan. Kuɛ la ɣöö ley in lɛt kɛ buɔ̱m nyaaŋ. Kä ca ka̱m kɔm nyaaŋ. Ca lar da̱a̱ ca lar ɛ ley ɛ ŋuandiɛn kä Daniel cio̱o̱k 7 mi la kɔn a kuɛn. Ley in daan in guur. In bä kɔɔr luɔny kɛnɛ kuaclɛ kɛnɛ nyɛ kuduny mɛni kuaclɛ. Nɛmɛ jɛn ca lat kä Nyuuth cio̱o̱k 13 bɛ̈th rɛw. Ley in jɔak wä ben kɔɔr ley ni da̱ŋ diɔ̱k in ci ben kɛ nhiam. Ɛ kumɛ rɔ. Ala ɣöö ruac ɛmɛ ca bi la̱t kɔn ɛ Nyuuth cio̱o̱k 12 ɛn ɣöö ɛ jɛn ley ɛ tuɔɔk ɣöö bi Kritho bi ɛ nɛk ni kɛ gua̱a̱th ɛ pay dap. Kɛ kɔrɛ kɛ cu ben nhial la ɣöö jɛ la bo̱o̱th in di̱t ni jɛn. La kɛn ben nhial la̱t kɔn tini kä cio̱o̱k 12 bɛ̈th 3 wä kä bɛ̈th 5 ca wä nyɔk rep ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ci ley ɛmɛ ti jiäk la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛ Kuɔth cɛ duɔl Kuɔth cɛ cieŋ jiäk kɛ pek juɔ̱ŋ ti kɛ pɛn 42 la din ti 226 ci kɔn lual ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ci duɔth jɔk. La dun ti 226. Tha̱a̱ŋ ben jɛ lat duni ɣöö duɔth ben diaal ni kɔ̱kiɛn ci kɛn la̱tni kɔn tin diaal tin bi tuɔɔk. Mi wä nyaŋ mi wä waŋ lɔaacdɛ kɛ ciɛk mi wee jɛ wä la gua̱th. Kä wee wä jiɛɛn bɛ ko̱r tɛk bɛ pɛn tin ci duɔth. Gua̱a̱th ëë ci wä ëë tuɔɔk nɛmɛ rɔɔdɛ thi̱n lɔ dɔɔ ci kumɛ Rom ala kumɛ luaak Kuɔth lɔ dɔɔ cɛ döör diaal tin cak tin lo̱k ɣöö ba liŋ ni ruacdɛ. Lɔ dɔɔ cɛ kɛ moc kɛ ri. Ci kumɛ Rom cɛ rɔɔdɛ cu da̱a̱k mi ruac kɔn kɛ kui̱ wäthni tin ŋuan i̱ ci kɔn kɛ lat. Cikɛ rɔɔdiɛn da̱a̱k kä kuäärä ti köör. Ɛmɛth, ɛmɛth, ɛmɛth. Mɛni mëë ci Rom in ci lat dɛr kumɛ kä kɛɛliw lotdɛ ci duɔth baaŋ kä ruaat. Ci duɔth thäri ji̱ luak. La ci kumɛ Rom cɛ rɔ da̱a̱k kä kuäärä ti gööl. Jɛn kulɛ te wɛth ni kɔn kɛ liŋ kɛnɛ kuɔm ni kiɛn. Mi ɛ wi̱c mi tekɛ kum, dɔ̱ wi̱c mi lot ni ram mi ruec, lot ni gua̱a̱th ruec. Kä ram mɔ la kuäärä kɛn gua̱a̱th. Ɛ ɔ da̱a̱k kɛn kumɛ Rom kɛɛliw, kɛ kumɛ Rom bap ni Europe kɛɛliw. Ban mɛ la dɛrɛ jɛ Rom. Kɛ cɛ rɔ da̱a̱k kɛ mɛth, mɛth, mɛth la kuäärä wanɔ, kuäärä wanɔ. Kua̱r tin ŋuan tɔ cikɛ cu guäth ni tin wäkɛ thi̱n ci Rom in ku la capital. Kɛ dɔ̱ cɛ duɔth ba mi ni kɔn nyɛl. Nɛmɛ cɛ luak Kuɔth kɛ moc kɛ luaŋ mi dee ruec kɛ jɛ la kuäär. Kä cɛ cua ruec mi jiääk. Ɛn ruec in ca cu kamɛ ɛ gua̱n jiäkni, cɛ cua ruec mi kuth ni puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱nydɛ kɛnɛ duɔl. Min ci kɔn kuɛn kä cio̱o̱l diɔ̱k bɛth ŋuan wä kä bɛth bɛth. Ɛ ruec luaak Kuɔth mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi la ruec Kuɔth. Min ci kulɛ ri̱t ɛ la ley mi lɛl tɛɛr Kɛ nɛɛ Kuɔth tin lukɛ liɛŋ ruacdɛ. Cɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ näk kɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛmɛ jɛn la kɔn a kuɛn ci rɔ lat ki Daniel min ca ci Daniel lat ɣöö nɛnɛ bɛ wä ni gɛr ɛ gua̱th ti̱mä kɛn ŋut bɛ nɛɛ Kuɔth kɛn ji̱ about 300. Kɔn a kuɛn mi ce̱tkɛ nɛ jɛn tuk ruec kädɛ kärɔ̱ kä jɛn wädɛ kɛ wä. Mɛni gua̱a̱th te kɔn thi̱n dee ruac kɛ kɔn. Do̱do̱ pekɛ nhiam ɛmɛ lak ni kɔn ɣöö ram min ci nyaŋ kam kɔm kuɛɛrädɛ ɛŋa. Kɔn jɛ kɛ ɛ ley la kumɛ min ca yiath piny kä Rom, min la kumɛ kɛ puɔ̱ny min bi nɛ Kuɔth cäŋ jiäk. Kä bi wä mi cäŋ kɛ jiäk ni jɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn pekɛ nhiam mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn biɛ lɛɛr kɔn a ŋa̱c kä ɛ ley ŋa̱c. Kɛ kuäärɛ thilɛ kɔn pan. Alɛ wee ji̱ kuäär nhial kɛn piny kɛ gɔɔydu kɛn nyuɔ̱n ni gua̱di̱n kɛ riɛpdu kɔ kɛ mi ni jekɛ ni kɛ jekɛ rɔ rɛy puɔl pua̱ny kɛn liɛŋ mɛn dieny duany ku thil rɔ ti ka thil. Ba tɛ gua̱di̱n kuey ni nyuɔ̱th pekɛ nhiam ɛmɛ bi ni ŋa̱c ley ɛŋa. Kɛ yuac dumɛ rɛw gua̱di̱n cikɛ lieny ni kɛn diaal kɛ cikɛ guir kɔ ku ruany ni go̱o̱k du bum kɛn. Lɔk ni gua̱di̱n ku ba tin nyuɔ̱th ni bi ni kɛ kɛp. Ku nin tekɛ nin bakɛ kui̱c wakɛ thin dɔ bakɛ cu ŋa̱c ki bakɛ guɔ̱ɔ̱r mi ni yiëë diɛ ni. Gaŋ ni kɛ cakɛ bi lɛ liɛc jɔɔda kɛ cakɛ bi lɛ ruac cakɛ bi lɛ cak diɛ ni. Ni bo̱o̱th duɔ̱ɔ̱p in ci mɛr gua̱di̱n ruac go̱o̱k. Muc ni kɛ ni ku bakɛ wä nhiam rɛy kuändä kɛ riɛk tup kɛ di kuɛn. Amen.